Усӑ курнӑ, ҫунса кайнӑ электричество ламписене тата чӗркемӗлпе ӗҫлекен приборсене пуҫтарма Шупашкарта контейнерсем лартма шутланӑ. Пурӗ хулара тӑватҫӗре яхӑн контейнер вырнаҫтарӗҫ. Кашнине 50 яхӑн лампа кӗрет. Вӗсене управляющи компани ҫурчӗсене лартӗҫ. Ҫак тӗллевпе 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Аса илтеретӗп, усӑ курнӑ ҫутӑ хатӗрӗсене пуҫтармалли вырӑнсем 2011 ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Пурӗ 5000 ытла ҫутӑ хатӗрӗ пухнӑ.